jaanipäev. Meil töödehäal sepa käru laetakse kosmonaudi peale. Ja siis on niimoodi, et... Ja publik on ka... Seal on see... Ants! See... Keegi piilub sealt salaja Jaanis. Aga kuradi Kröösman on kuskil kadunud. Kröösman teeb kristalli järi praegu. Sa saadad selle ehakale siis või? Ei ehakale. Ehakale saadad, et ehakas on kuldsetel liivadel. Me oleme siin... Kuldse... Ta on kodus juba toruke. Me oleme kuldse asfaldi peal. Kuldse asfaldi peal, jah. Meil on kuldne Volvo. Ja kaalut olekus mees seal võimleb. Panevad siin koormat. Pörri on ka. Et niimoodi. Ilusti kõik. Oi, sa oled roka vedanud. Mina ei ole eelmine võtlegi. Ja neid junne ei olnud, jah? Ei olnud. Aha, selge. Tuli poiss! Adapteerime su ära. Aga tavaido siis. Tšau.